Praise the Lord, hallelujah. Jotono khulumkha. Ani khazani ta khop bukhuro sing miya kanaka kai to ni thaniyo jung kha ki philani nangnai ni abo elambag ni kongrok no. Gangor to miya te kese kop saka jung kai to ni thaniyo kha ki philmani pore te tam khalanya ni na. Jung bola mote kai to ni thaniyo kha ki philiman alla mono andi norno shekhnar nai. Kada khazan ta khu bukhuro sing kaisa Bible lo kaisa ekdom kaham udaharon lugumani ke abose. Jonani jorawo. Jona jepru nirobyo thai kothuma kaham pirman yag lo borok kaito ni kokno knaka tai borok ni sakno wansugui ne kha wansugui ne mani yag lo borok sakno kisa wansugui ne ma boy borok seman ka borok kaito ta khlai ni mano khlawi tongkha abuni bagai borok ni je tomum chamung hamya borok abono kibikha atamung chamung hangya abat tamo obonote kisa norokno sanari muchuno joto kok to asuk saiman ya pan ang jora kombo norokno kisa kok saikhanan nari muchun manino pia chung nugo nino bini borok ajagao tomung sitra tonglai mani buitala tonglai ma borok bethalai ma nijini no kaisa ni borok bai kaizak laima borokno surui chama borokno dukare chama te borokno sastir ma borokno sak nangya ma mo phoni kok khnaya ma gubang ma lama te kai to tak khlai di mano borok khlai kha gepia jepro jona jepro kothma ka ham thangai piri kha ki philna ni bagai borok jona ni kokno borok obo kai to ni kokno ni borok yasa gai na kha yasa gai na ban yag lo borok ni khano slai kha borok ni je tomong chamung haibia to mano borok kibi kha ani khazani ta kokte bukhurok miya ni kothuma ka hamodor knaka kai to ni thani khak ki phina ni nango pitor bo obono kothuma ka pirkha tini ning bojaga kai to ni thani khak ki phina ni nang tai ning bojaga kothuma ka hamti khak ki phina ni nang ka ngoro no tini shamani ke avos ning kisa sakno wan sugui nai nai di nini langmo tabu bo kai to tak klai ni marok nang klai da tongko tabu boda nang borok ni bagai kok hamia sawi thong tabu boda nini takuk no joli hui tong kho tabu boda nini bukhao khoroksa borok no nakari mai ya ngui tong nini bihik bai nini halok bahai nini busai bai nini halok bahai nini mothao nini halok bahai monsugui nai nai di khaki filma kha kaisa kok bai no komrok bai kha slai ma se nung khaki fil ka ga ke nung kha bo slai nani nang ko subrai Jesus Kristo ni berbagai ani khazani takuk bagi Jesus saka kaki pildi te khas laidi te kaisa kok no moitu narati Jesus saka kai toni hao hapnani muchu khang ka ke nen chorai hai nani nangana ni samani ani khazani ta ko prok chorai rok ni karakter bahai sun semano bro joli wo bro kabo bro natino joli jago hai bro daktino hammi patako ani khazani ta ko bukro o moleng kha sun kaki philnani no tai khas lainani ani bihik bai halok hame to ka ani bihik bai halok te tek pesa ka ham da khlai mano am borno na kare me to am tabu kai to ni mumbai mana karnai am borno joli wi to mon tini ni simi am doi tai joli dia ani buku bai buni bai kok hame samane am tini am buku bai kok shalia ani khazani ta ko bro jisu ni bagi kroso kanta bujagai theka nono chukna hawat lang nani bagi botabuk nono kaisa se samong klai ni bisao kha kipilti tai kha sliding atuida jinis nini thani utongana nung jodi Jesus Kristo no poito khlai kha ka ke Jesus Kristo no nung hamja kha ka ke ela mago tamo kok saka muito naragti ai nei saka zebro ano hamja nai bo ani kok nanai te ang boy baksa faitong fainai te chukna hani apakai to boy baksa ani khazani ta kokte bukro nung kaito ni nok tharse kaito bo salbrum prum no nini thani fai tong faina ni muchung jako kaito bupru nini thani fai tong fainai zepru nung kha ki philo zepru nung kha slayo apurse jisu nini thani fai tong fainai abo elam bak ni ko ani khazani ta kokte bukro jisu salbrum prum nini khawa tongo nini nukhung go tongo tai te mo wana nani na apia a jisu no nung mana ni muchung kha ke miya kenaka khas laidi tabuk ngege neng kaki pilih khas laidi ani khazani taku buku
Adi abo ni bagi cengtini kai to ni kok no diai dai mani bisim pisak no wan sokai nai lewanan. Jadi ani bihik bai halok hai mega halok kaham khalai lewanan. Ani maaf bai halok hai mega ani maaf bai halok kaham khalai lewanan. Ani tako buku bai halok hai mega ani halok no kaham khalai lewanan. Abo no khas laima. Tomung sitrano iya karma. Dai tomung hai meno kibirima abo no khas laima. Pia khaki philo nei pia ni tomung no sle agin hagen nang tong khang ke ni ok khaki phil mani kunu kaisa orthok re. Obono ortho ganan khaina muchin ke jisu saka khas laidi aba elang bak niko ning tabuk jisu na hamja ka ganan ke jisu ni bagan ni khana slajan tiar na to jadi ni khano tabuk slajan tiar kare din takun tabu ya kana ne tiar kare ke that means ning jisu no kubila mate hamja ya ko ning jisu na hamja ka ni lama mas slai dai ning jisu na hamja ka ke ni to mas slai dai praise the lord hallelujah kaito nono hamari kaito tai norokno bo chubawoi tongtong teno khajan ta kubukro okok ni bisingte ni langono slaida ni chesta klaidi tomo kaham tonga ni chesta kaide jisu ni bagi kathang tonga ni chesta klaidi abona sini lama abona sini sabrum ni fight sabrum abona sini coba o tomo sitarano kibuwe tomo kaham tonga ni sumsong ni lamono kibuwe kathal lama tonga ni abo belai ke important abon bagi kaito norokna hamari kaito dai jotono kholomka hambai